Adap rang lang pini ho. Sitame kadokave aphanta kardom lo. Lapen neli isi pu damji pu. Pini abangke sabon neli ning oi chat dokok. Athe current atum aphan. Neli pachu pen ta neli langlem bomlo. Lapen pini lo line bill nangkele abang ahok avedet apot. Neli chui phong ta complain pi damlo, sitame halaso abang nang discount un-e 1 toka ta. Sitame neli halaso ta approve pila. 3 months me-ong, 4 months me-ong neli bill pipedet. Sitame halaso ta bang kipipe pin pin atum pen a bill abang neli si highest det. Sitame neli halaso abangke answer re lang halaso abangke. Pame-ong ho 4000 neli roklo. Chiklo jon phli pen. Mane chiklo jon 1000 si nangduri ronglo. Sitame to choklo hala abangke. Ta 1 toka ta pini. Laso nangpulo neliphan. Nangli kipipe ong apotlo. Sitame neli dung kedo atum abang. Lake neli pen meter box en rappetlo lapen chothor ta chothor rappet ason lo. Mane neli abang lake, neli si keter thula. Ningkan isi ne soi mane dula. Sitame neli pen hala pen abang neli si highest le highest la. Sitame non sitame jo bisi pik non abangke. Bang ningkan isi hini kipipe do aphanta neli si liplot chiklo jon pen. Te hisap det non ko-an lipo. Anta chiklo jon 200 le lale hisap kali. Ko-an lo chiklo jon 1000 le hisap mo. Ningkan hini. Te ko-an lipo. La-an a bill si neli long nangle rok. Neli ta konat pensi la-an ketunpo. Neli hem fridge ma kedo, TV ma kedo, thangta ave. Chu helang ta neli chi complain dam, sitame halaso pen ta halaso ta nangpulo. Nang, o kali laso aphrang lang, neli non dui bar lo. Mane halaso ta, halaso abangke parok si do. Halaso abang nangpudun, nang chothor non, chothor the non sitame bill abangke pi nangpo pule. To choklo neli abang pidetlo halaso ta pangsamri pen. So first kepi, pame-ong ho. 1100 me-ong, 12, 1500 me-ong, halaso ta neli pi. Lapen papar nisi damlo halaso abangke. Chiklo jon ni ne bill pi-etlo de. Mane chiklo jon ni te kopi chiklo ni honda. Non abang August le mati de. August. August apot pi chiklo jon ni pote. June, oh, July, August. Oh. Pu thidetlo. Pi pachiri thidetlo. Mane ning yang je bisi det ma. Lasi laso pen pini lo. Halaso nangpudunlo neliphan. Limit si nanglong bill nangpalepo. Mane 70, 80 laso angbong. Mane 78, mane 80 laso angbong si bill nangpalepo. Chiklo jon ni kechok ave. Alang, halaso amonit kopi ne Karbi. Sitame halaso amonit kaningje pen abang. Chiklo jon ni abangke pachok ave. Non apa July abangke 78, anke chu abangke 80 lo, chu chiklo abangke, June abangke. Ke non abang si ningkan hini a bill nangpale rok, ningkan hini a bill ta chiklo jon 1000 asi neli hisap damlo. Ta chiklo jon 1000 le neliphan nanghisapji pusita neliphan ahem nanglang pen lapu kopi si neli use ma lahai pen nanglang he. Lapen ladak reading nang-en tha he. Ko-ansi chi pini ji ma. Lapen laso reading ke a meter along ke ningkan hini, ne ningkan kethom ne a bill apotsi dak dolang. Ajat ta ber pini ne lang, neli mo pen ke-check chot. Pa-clear ye lang den ta. Ti kosonsi la-an a bill nangle rok ma neli laso apotsi pini neli non video bonai lapen neli meter reading enver atum aphan sitame akam pacheklem klilo ma. Atum aphan abangke kejoi poisa chong pipo ma. Anke nelitum aphan abangke abisi a bill si pi nangpo ma. Chelang bom tha councillor sir atum sitame. Kedo kelak do aphan abang kepachenek lok. bang hala lasonlo bojar malom mate hala dukan bhari bhari 24 ghonta light on let atum aphan abangke la-an an 10-20 hajar ke chiklo jon along bill lelepo. Hala non bojar Vishal tong kopi pine bojar transformer bitan bitan atum aphan abangke 10-20 hajar a bill ke lelepo than abangke. Neli sarita light veklok, pasta light veklok pensi 10-20 hajar ketu nangji achiklo jon abang. Non sitame jo neli 10 hajar, oh, 10 hajar le 20 hajar a bill nangleroklo. Neli konat pensi ketu pu ma. Lapen neli non che complain ami sitame kosonji ne. La-an thulok ke neli lasonlo use longle sitame la-an bill ke neli tu un-e. Neli ketu unji ke lake neli chiklo jon abang kai ateng 200 mate neli 200 anta bill en o. Bang atum he neli thek em long longlo. Fridge do already dolap, mane kopisi hem along kenangji ma. La-an dolap dolap atum aphanta 200, 300 an an ave. Sitame pichoi si neli aphan ke a bill abang abisi abisi lo. Nanglitum aphan sitame nangchiningrilo. Sir Tuliram Ronghang aphan sitame, alanglitum aphan sitame arpu pen pacheklem pame pame nangji aphan. Neli aphan ason son ke bill an an nangle ong ong ho. Nangli hem ason son abangke tala tala asonte bill nang-en tame 20 hajar to li 1 lakh tame bill nang-en tame ho. Neli aphan, neli hem a problem nangle ta theklong ta jo jo. Neli dak nangkedo ke ningkan hini si dolang, ningkan kethom si dolang. Current use ta la-an si dolang. Anta neli non ta 10 hajar abat kepi-et bo. 10 hajar abat kali, ajahak atum aphan abangke neli pen dorapet dorapet atum aphan abangke, halatum abangke anse si jo. Ta neli aphan si highest rate pi apotlo. Ako hadak current office along sitame Karbi si kedo. Chu neli complain damlo. Ako non sitame pini sitame neli complain damji. Jongsi neli la-an bill use, oh, current use pulote nanglitum nanglang kali, kali, kali pulote. Current kehing angton anta nelitum si chiklem dak rong so, rong barim no. Ako non current kachethor ta la-an abisi abisi si thor ni. Kehing sitame latum chiklem kle current lineman atum. Aro current ka-disturb neli ko-an an, ko-an an burn neli call nang na. Anon ason son 20 hajar an an ketu nangji pulote neli current kachethor longle ning kangsamse pen. Arve kejanglo te current avelo lapuna. Adim lake neli nangchethanji, Matipung lapu athak forest gate pen apar ola, lapen apar la, lapen nelitum la rong nong-e pen ako pu apar la, rong barim, rong mili so dak lo. Rong nong-e tu la rong mili adak. Te kopi pusi nelitum aphan abang bill, neli aphan abang bill nangpalirelo. Neli non screenshot pon neli aphan dak nangpaklang ponji de bill alam apini ba. Neli to esa me me yang thepinlo lahai kematha. Lapen si ketuji ma. Penap le dam ta kosonji ne lahai la. Neli ning yangje ong mate ning oi ong pusi neli laso video bonai chok. Neli chu malom abangke neli lahai abangke bonai ne. To choklo. Lam ni ong te ding repo kalite neli aphan tame hem kangsang nang beng tan tahai neli kechokche avedet sitame.